Babe mau nonton Lenong Legenda dulu. Dia lagi mikir kali, lu kan mau 3, nah gua mau 5. Nah dia lagi ngitung kali 3 kali 5 berapa, karena dia mau lebih. Jaya, kakak lu pada minta, kok lu kagak mau sih Jaya? Nek, Ayah minta maaf ya. Ayah nggak mau jawab. Nah, pasti ini nih kotak hitamnya nih yang dibilang si nenek. Kayak pesawat aja, pakai kotak hitam segala. Isinya apa ya? Jadi penasaran. Buka ah. Ntar keluar jin lagi. Ah, udah ah. Nek? Hah? Ini apaan sih, Nek? Kayak pesawat aja pakai kotak hitam segala. Itu harta karun nenek. Hah? Harta karun? Iya. Sini. Apa? Harta karun? Isinya emas dong, Nek. Iya. Ah, boleh minta nggak, Nek? Emangnya kalian mau menerima harta karun nenek? Ya mau dong, Nek. Kalian kan pangeran. Harusnya kan kalian gak perlu dong beginian. Kalian mau berapa? Ayah 3 ya. Iya. Nah, berhubung ayah lebih tua, ayah mau 5 ya, Nek? Iya, boleh. Jaya, lu mau berapa? Si Jaya ditanyain bukannya jawab malah senyum-senyum. Jangan kebanyakan ketawa. Hahanya. Sebagai perempuan cantik di abad ini, kita harus senam. Ngerti? Kita nyalain musik. Mana nggak ada musik? Agak cantik, tampak cerah, muka terawat. Ome! Muka cerah, cantik. Matiin musiknya. Ih. Matiin musiknya habis itu lo kubur ya. Bang kucing. Lu lagi ngapain sih? Aduh. Be, lagi senam pagi. Apa itu yang pagi? Lo nggak ngeliat no, matahari no, lagi ngejelak-jelak begini mati no di sini. Yang pagi. Biar sehat, Babe juga harus kayak begitu, biar langsing. Lu sehat kuping gua. Nih, denger sini. Woi netizen. Kan kita ini tinggal di perumahan yang padat banget penduduknya, tapi bolong di tengah apa itu? Donat. Tinggal di tetangga yang wah padat banget. Kalau olahraga jangan berisik begitu. Kalau olahraga tuh yang diem-diem aja ya, gitu dong. Lu bilang apa sih toh? Kenceng amat ngomongnya. Ya udah. Kalau olahraga itu ya, nih kayak babe. Nih tuh, fitness dong. Coba kamera zoom nih, latihan perut dulu nih, begini nih. Tuh. Tuh. Tuh, ya kan? Fitness. Ini mah, ya ilah, ini nggak ngeliat nih badan babe kayak Aderai, ya nggak? Babe nggak cocok Aderai. Apa itu? Manggarai. Babe gini-gini dulu atlet. Ya, atlet apaan? Atlet loncat indah. Bisa. Badan babe perkakas begini kon. Iya, nggak percaya sih lu. Kalau misalkan fitness itu banyak gaya-gayanya. Contohnya? Ya elah tibang push up doang mah nih, ya. Elah. Apa sih, Be? Yang kayak begitu-begitu, apa sih, Be, namanya, Be? Hah? Yang kayak begitu-begitu. Apa? Iya, sekoteng, bener. Sekotjam. Uy. Kita main golop. Bentar nih, maaf nih ya. Anda habis jatuh dari motor, otak Anda terganggu. Masa begini golep? Ini bukan buat main golep. Tapi nyari nyamuk. Tek, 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 tek. Ih, bulu semua. Salah. Bulu tak. Bisa, masalah kecil itu. Uy. Dulu nih, dulu ayeh. Nah, kita main bulu tangkis pas banget, nyatanya di tengah nih. Saya begini. Jangan dong. Be, ayah kan dulu Iya. Babe nggak ingat ayah juara ini. Taufik Hidayat ayah ngajarin, Be. Wow. Taufik Hidayat. Gue cemes loh. Iya, Iya kan? Be, iya. Anak Babe itu jago banget berenangnya, Be. Kenapa? Hampir dikira ikan dia, Be. Masa anak Babe dikira ikan? Bukan ikan. Tapi Cu. lo ngerti nggak cara main bulu tangkis? Babe ngerti nggak, Be, cara main bulu tangkis? Gimana? Fokus. Oh, pertama fokus. Main bulu tangkis adalah pertama fokus. Kedua, goreng, Goreng. tiriskan, saji. Ya. Ini ngerti, maaf deh. Itu masak air. Banget. Ah, bagaimana sih lu pada? Karena bulu tangkis tuh ada kepanjangan. Wih. Bulu tangkis ada kepanjangan? Iya. Waduh. Yang pertama, bu. Bulu tangkis itu nama olahraganya. Wih. Oh, bu. Bulu tangkis adalah nama olahraganya. Cakep. Tang. Tangkis namanya. Wih. Tangkis namanya. Tangkis. Iya. Terus? Kisnya mau dijidat apa dipeluk? Iya. Kisnya mau dijidat apa dipeluk? Lo kira apaan? Permen. Mendingan ayah dicium monyet. Ah, dicium monyet. Udah, deh. Lu pada berdua olahraga, tapi jangan berisik ya. Karena Babe mau nonton Lenong Legenda dulu. Dia lagi mikir kali, lu kan mau 3, nah gua mau 5. Nah dia lagi ngitung kali 3 kali 5 berapa, karena dia mau lebih. Jaya, kakak lu pada minta, kok lu kagak mau sih Jaya? Nek, Ayah minta maaf ya. Ayah nggak mau jawab dulu pertanyaan nenek. Soalnya Ayah mau ngobrol dulu sama abang-abang Ayah. Ya. Lu jadi orang munafik banget sih, masa nggak mau? Apaan sih, mau bicara apaan? Kalau mau minta bilang ke nenek, jangan sama kita. Justru entu, Ayah mau ngomong sama abang-abang. Dengerin ya, neneknya itu sudah tua. Dia sudah nggak punya siapa-siapa lagi. Yang dia punya cuman harta di dalam kotak itu. Kalau Ayah jadi abang-abang sih, Ayah malu. Lah, malu kenapa lu? Ya malu dong. Masa iya yang harusnya kita membantu orang dengan harta kekayaan kita, malah kita ngincer hak orang lain, yaitu hak nenek itu. Kita itu harusnya memberi bantuan kepada orang lain, bukan minta bantuan dari orang lain. Ah, banyak ceramah lu. Tahu. Nek, Ayah minta 3 ya. Tambah 1 lagi deh, jadi 4. Ayah minta 5 ya. Ya udah, lu kan pada penasaran kan? Biar lu tambah penasaran, gue nggak buka nih kotak ini, tapi gue ambil aja atuh-atuh, yeh. Iya deh. Ayah 4 nih, jangan lupa ya, Nek. Nek, 5, Nek. Udah nih. Nih. Kok mirip gigi, Nek? Iya, itu gigi nenek waktu kecil. Emangnya lu pikir apaan? Kirain isinya cincin emas berlian atau permata. Eh, taunya gigi doang. Kenapa nggak bilang dari awal sih, Nek? Kan nenek tadi udah bilang.